¿Buscas snacks de 100 calorías que sí te llenen? Aquí tienes 3 opciones deliciosas y saludables para tu día. Primero, una manzana roja crujiente con una cucharadita de mantequilla de maní, fibra y grasas saludables que calman el hambre. ¿Prefieres algo salado? Prueba una tortita de arroz con queso cottage y tomates cherry. Es una opción fresca, ligera y muy saciante. O disfruta de un yogur griego con arándanos frescos, la proteína perfecta para mantener tu energía a tope durante toda la tarde. ¿Cuál de estos es tu favorito? Sígueme para más consejos de nutrición y vida saludable.